Jadi bisuak siap-siap magrib, jadi siap magrib siap. Kompong ko urang. Batam 2019. Siap magrib ka tampek katua. Bulan Agustus. Tampek Pak Lice, tampek Pak apo. Kalau inyo namuah, kalau indak namuah, awak jalan juo. Apo informasi tu, Di? Teh Talua Taman Lestari. Urang awak. Ah, minumlah Teh Talua di siko. Eh, jan dia bahas itu leh. Boleh tu dibahas. Nah, urang syuting awak tu, kan? Tapi Zudan dia tadi. Iyo. Ndak mau, ndak nampak di tu. Sampai kini teratur lah tu, ya, Pak. Iya. Iya. Iya, Pak. Baco sampai ka bawah. Dari mulai acara 17 tu sudah, ya? Panjat pinang, ah. Di ma basobok otak? Oh, di Baloi dak? Ari a sobok tu? UIB. UIB. Ah, tu Dan Muar namo. Kok jaik manjaik tu, tu ahli tu. Ah, Taman Lestari punyo tu mah. Sampiang tu ka Menteri Keuangan yang baru. Lalu sampai sini belok kiri ka bawah, ya? Timbulkan semangat. Bisa tu, belakang Walu Praso. Kembali diadakan pemilihan kapatang. Diadakan pemilihan kapatang. Tahu, apalah awak pun. Ada sampai ke dalam lampu merah? Boleh, Mas. Boleh, Mas.